Serang saldi poro ban kundi fayai sebai kalangkha khoroksa hukbar khlainaini khungsa tongthaino nok baimani yagulo bokrok bomnani phano kaisa thai kari tabok semasoran deborma tebini nokni bororok pati mungmungya kami blokni purbolok khibul amsayo haste ha phangni bakhaktai noksano karini bororok nok kotalman phano semasoran debormani kapalo kari ha phangni bakhaktai rejak nok kotalmanani aboni bagai kising misik bera nogono bihik busarokna teyei thangai tongo mungia kami blokni bisingo khopjangnai purbolok khibil amsani semasoran deborma samungo thangya hanke nogo mairong kasaya kureisa semasoran debormani nukhungo aboni bagai nok kotal tangai nahanani bo yakchugya bini phiaba kureisa semasoran debormani kapalo thagliya kaisani yagulo kaisa jangjal Serang saldi poro bankundi phayai sebai kalangkha hukbar khlainai semasoran debormani khungsa tongthainok Kisasani bagai se thunyani kati suwo nokni bororok nok baimani yagulo bokrok bomnani phano kaisa thai kरै tabuk semasoran deborma tebini nokni bororok tini diborni 12টা 12:30 digi rogong khana ap kaisa ban kundri phayei mo ani mo nok ek sailya khai tongmani o nok tini ban kundri phayei mo hakai bai sebai tin rogudi thangbaja kheto digi rok ngai ani to kuno sorkarni hoite kuno facility kuno nok bomayako tak sujoratei kuno kichu mayako ngai aboni pore tak mo bai thangbaja ngai mo parani bumu ka ngai to Islokipur samplai 1 number ward sini mongka ani bumu ngai semasoran deborma mani mo ani tong thainok Tini ani tong thainok bayei tini mairung rok siwu ya koi jeng kuno tabuk kuno sini mairung rok sijak hain si jeng tin rok khosalai ko tak sujorati kuno jeng maya tiyang lai tong lai jakuta kalai sini PS ngkai mongya kami bolok bo mongya kami no Bankundri phaimani bai nok baimani yagulo haste hafang eba edisi hafangni bakhaktai kari mungsa subasu Chongbari jorawa simino ha dofa hanai chiri khoknai rok tongko songlukurokno chubasu khlainani nangmani jorawa hasokma sajak tabuk borok Bureau report chini khorang